Odi. Ja mensen, goedemiddag, goedemiddag, odi, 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 mi wani bari un alamala wan bigi odi. Odi, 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 odi. Mi wani bari un ala sma wan bigi odi tide ini a bakana disi tapu a sonde bakana disi. Èn mi wani taigi unu taki mi de live tapu YouTube te beluisteren tide bakana ini a program A Konfo na wi sani. Èn tide, fosi mi go doro, mi wani bari ala sma wan bigi odi. Èn den sma sabi a fiyari tide, mi wani feliciteri un alamala tapu a bigi dei fu unu, efu firi anga firi den dei anga den famiri fu unu anga mati. Den wan san ben abi siki tide, mi wani wensi un ala beterschap. Èn mi wani taigi un tide dati a brada Kenneth Riedewald, sama e sorgu a program, son leisi a e firi moro betre èn esde mi ben go luku en èn a e luku moro bun. Èn den sma san go beri sma tide, of san go beri sma tide, of san beri sma den koppel den dei san pasa, mi wani kondoleri un alamala anga a dede, a lasi fu den lobiwan fu unu. Èn mi wani wensi un also tu veel beterschap en sterkte. Èn san mi wani taki go doro taki, tide wi o taki abra a Dumakama èn abra wan tu tra sani. Èn mi wani taigi un tu taki mi kon kisi wan tori, kon sabi wan tori èn kon leri wan tori. Èn dati mi o tyari kon gi unu kon na fesi, omdat mi wani meki un sabi san na a tori san mi kon sabi. Want dati na wan fu den belangrijk sani tu taki, efu mi kon sabi wan sani, mi no hori en gi misrefi, mi o taigi unu san mi kon kisi èn san e psa. Èn mi wani power un alamala san e bribi ini a konfo sani, èn san e kon baka ini a konfo bribi. Omdat san ede, omdat a sani disi, a bribi fu unu na wan bribi san ben de bifo libisma, te mi e taki a ben de bifo libisma, omdat a geloof disi, a bribi disi na san den afo afo fu unu san ben libi, na san den ben libi èn san libi te nanga dei tide na Afrika, èn bribi ini den sani disi, èn tan bribi ini den sani disi. Èn daarom wi musu teki san fu unu, teki san na fu unu, no teki san no fu unu. Yu sabi toch. Èn no proberi fu de wan tra sma, altijd proberi fu de yusrefi. Èn mi e taki altijd, un mus sabi taki san wi e yere na dorosei, èn san wi e yere san sma e taigi unu, taki a konfo sani a no wan bun sani, a konfo sani na wan duivelse sani, na Lucifer, ala sortu sani den sma e taigi unu, un no bribi nen. Un no bribi nen srefsrefi. Omdat san ede mi e taki dati un no bribi ini den sani disi. Omdat san ede, wi sani ben de bifo bifo. Bifo den Europeanen kon moksi anga unu, un ben abi un sani kba. Un ben abi un bribi kba, un no abi den bribi. Na den kon anga den sani, èn wani poti unu taki un mus bribi ini den sani. Èn dati no kan, wan sma no kan pusu yu fu du san yu wani du. Yu sabi toch, èn dati kon pasa. Ma mi no go dipi ini dati, mi o go dadelijk ini a tori dati moro dipi, omdat mi kon kisi wan sani èn dan mi wani tyari en kon gi unu na fesi tu, èn san mi anga brada fu mi, a pikin brada fu mi san de na Holland, Mike, un ben taki a sani disi over a kon sabi sani, san na konfo. A bewustmaken, wi e taki ini a Nederlands, den e taki a bewustwording. Suma na yu. Kon sabi suma na yu. Kon sabi pe yu komopo. Want efu yu no sabi pe yu komopo, dan yu no sabi suma na yu. Te yu sabi pe yu komopo, dan yu kan taki bigi taki mi sabi pe mi komopo, mi sabi suma na mi, suma na mi. Èn mi e taki en baka, taki a program disi, tide na 28 mei 2017, tapu sonde. Mi wani taigi un baka taki, no meki sma taigi un taki konfo, obia, kabra, tyiman, na ogri sani. A sani dati no tru. No meki sma law yu e kari den sani ala sortu, gi den ala sortu nen, want na nen den gi den. A no tru. No meki obiaman taigi ala sortu nonsens tu taki den sani disi na ogri sani. Den sani disi a no ogri sani. Srefsrefi mi mus taigi unu dati den sani disi a no ogri sani srefsrefi, èn un mus sabi dati na so a de. You know, omdati efu un no sabi den sani disi, dan altijd un abi wan frede gi den sani disi. Èn un no mus abi frede gi den sani disi. Un no mus frede gi den sani disi. Awinsi wan sani kon ini yu of san so, yu no mus frede. Efu wan sani bari yu tapu, yu mus aksi a sani, suma na yu? Pe yu kmopo? Yu sabi toch. Èn efu a no wani taki pe a kmopo, dan yu taki yu mus gwe. Mi no abi yu fanowdu efu yu no man taigi mi pe yu kmopo. Efu wan konfo bari yu tapu, dan a konfo no wani taki pe a kmopo, dan yu mus taigi en taki yu mus gwe. No bari a mi tapu. Want a mus taigi pe a kmopo. You know. Èn dati mi wani meki un sabi tu. Tide leki fa mi taki, wi o taki abra Adumakama. A wan moi topic, a wan moi falek sani fu taki. Mi o taigi un plain, mi o taki san mi sabi. Yu sabi toch, san mi sabi. Kande sma sabi en tra fasi, kande sma abi en helemaal tra fasi, ma mi o taigi un san na en. San mi sabi. San mi sabi fu a man disi, èn pe a man disi kmopo kon. Yu sabi toch. Mi lobi taki a sani disi, a sani disi, so mi kon tapu a sani disi. Ma yere ya, na so mi e taki, yu sabi toch. Yu e taki en baka, yu sabi toch, ma mi o taigi unu disi. Adumakama na wan konfo san kmopo na Afrika. Na wan konfo san den sma ben tyari kon. Ma fosi mi go ini a tori dati, dan na san a tori mi o go. Ma mi o taigi unu taki Adumakama na wan fu den konfo san mi e yere, ma dati mi no sabi. Sma e taki den man teki den man disi kmopo Afrika kon, den man ben wroko den man ini balata gron, ini gowtu, ini gron. Ala sortu sani yere fu a man disi. Ma san mi o taigi unu san mi sabi abra Adumakama. Mi no sabi a man leki a sani dati. San mi sabi fu a man disi, a man disi, leki fa mi taki a fesi, a man disi na wan konfo san kmopo na Afrika kon, èn a man disi a wan obia fu ensrefi. Te mi taki a man na wan obia fu ensrefi, a man disi na den ensrefi. Èn mi o taigi unu tu taki, na Adumakama, a man disi e waka anga wan mati, abi wan mati san e waka. Te den man e taki wan Adumakama e bari ede, Dringi watra. Den man e taki taki a disi, a brada fu en de, of a mati fu en de, san na wan loko. A man disi e waka anga wan loko. Son leisi a loko e kon a fesi fosi, son leisi a Adumakama e kon a fosi. Ma te yu si a Adumakama, yu si a loko tu. Efu yu go a wan obiaman, a man taigi yu taki yu e kisi wan Adumakama, dan a man no taigi yu taki a loko de tu, yu e kisi wan, wan loko e kisi yu tu. Omdat sanede mi e taki a sani disi, omdat den tu man disi e waka. Yu sabi toch? Èn moro furu san e psa tu, mi o gi wan tori ya. Moro furu san e psa tu, den man e taki te wan bakru bari tapu wan sma, of wan sma seni wan bakru kon gi, of wan famiri bakru, den man lobi du en, wan famiri bakru. Dan den man e taigi taki luku, wi o drai a bakru disi tron Adumakama. A sani disi No tru, èn a sani disi no man pasa, omdat zij de wan bakru na wan bakru, wan dumakama na wan dumakama. Yu no man drai a man disi, yu no man change wan sani san de kaba. Wan konfo san de, konfo no e change, wan konfo e tan wan change, tyan wan, wan kumakama, wan dumakama, wan kromanti, wan apuku, wan luwangu, den e tan wan, yu no man drai den. Ma meestal geval, yu e yere den sma e taki a dumakama. Èn yu sabi san e psa tu, na a tyiman disi, A e prei furu gi a dumakama. A e kon furu fu dati. A e bruya na obiaman, a e sori a obiaman taki en na wan dumakama, ma a man a no wan dumakama. Want a dumakama en gedrag de helemaal anders dan wan tyiman. En efu yu sabi fa wan tyiman en gedrag de, leki wan obiaman, dan yu o sabi direct taki no, a no wan dumakama dya, èn wan dumakama, mi o taigi wan sma, mi o taigi unu disi tu. Na nengre kondre obia disi, mi e kari en nengre kondre obia, bika na wan nengre kondre obia. Na nengre kondre obia disi, toch, mi o taki krin now, mi o taki fa a sani de. Na nengre kondre obia disi, na wan obia na wan konfo san no e meki spotu. Èn a man disi yu no si en gemakkelijk na wan presi. Efu yu si go na wan presi, dan yu si a man disi bari kon, a man disi taki en na wan dumakama, yu kan sabi taki a no so a de, a no wan dumakama yu si. A man disi na ini pranasi a man disi e bari, a man disi na wan pranasi obia. A man disi na soso ini wan pranasi yu kan si a man disi. Efu yu go a wan prei yu si a man, yu kan sabi taki no, a no wan dumakama yu si ape. A no wan, srefsrefi. Yu sabi toch, a no wan. Omdat zij de a man disi no e waka zomaar. A man disi no e waka zomaar, a man disi no e kon zomaar, a man disi no e bari zomaar tapu sma. Èn a man disi te a man de, a man disi bari leki ini wan obia tu. A man disi de ini wan obia. Un mu sabi a man disi de ini wan obia. Èn a man disi abi en tongo. Èn te a man disi e taki, toch, a man disi e taki wan fasi san a yesi a kromanti a man e taki, a yesi a apuku a man e taki, ma a man disi e taki wan tongo san dipi, gevaarlijk dipi, a man e taki wan dipi, dipi Afrikan tongo. Yu sabi toch, a wan dipi Afrikan tongo a man e taki. Èn a moeilijk ferstan a man disi. Efu yu no sabi, yu no man ferstan a man disi. Daarom mi e taigi un altijd. Te wan obiaman taigi yu taki yu e kisi wan dumakama, yu mus sabi taki na obia dati, fu a man dati abi wan dumakama nen. Omdat zij de mi e taki dati, omdat a man dati no sori ensrefi gemakkelijk gi no wan sma. A man disi no sori ensrefi gemakkelijk gi no wan sma. Èn wan obiaman no si a man disi tu kande niet. Solanga wan problema no de, dan yu o si a man disi, omdat zij de a man disi na wan A man disi tyari krakti. Yu sabi toch. A man disi tyari krakti. Èn mi o taigi unu taki, sensi mi de, mi no si wan ete. Yu sabi toch. Mi no si wan bari ete. Omdat sanede mi e taki dati, mi no si wan ete bari tapu wan sma. Mi e taki bari tapu wan sma. Omdat leki fa mi taki a fesi, a man disi no e bari gemakkelijk. No e bari kon gemakkelijk. Yu sabi toch, a man disi o bari kon ini wan famiri prei. Ini wan pranasi. A man disi o bari kon. Èn a man disi, te a man e kon, a man hebi. Èn a man disi no de fa den tra konfo de. Daarom mi e taigi unu taki a man disi no bari kon. Èn unu no meki sma law, no meki obiaman law unu taki wi e kisi a dumakama. Yu sabi toch? No meki den man law yu, omdat den konfo disi den no e sori densrefi gemakkelijk. Den no e bari, leki fa den man no e bari gemakkelijk kon, leki so den man no e sori densrefi gi obiaman. Te yu go sidon fesi wan obiaman, a man luku yu, a man taigi, Yu e kisi wan nengrekondre obia, dan yu mus luku a man, a obiaman bun, dan yu mus aksi a obiaman taki, yu e kisi wan, wan e kisi yu. Want efu wan no e kisi a man, èn dan sanede a man si a man dati, sanede yu si en, san a man wani. Want a man no kon zomaar kon sori wan obiaman taki luku mi de. Nee. Wan obiaman of wan uma no kon zomaar o taigi taki, ei, wan du man kama de ya. Yu sabi toch? Omdat a man, a sani dati no de mogelijk. Omdat a man disi no e sori ensrefi gemakkelijk, solanga wan sani no de san mus psa. Èn leki fa mi taki a fesi, un mus luku bun taki wan pikinman no de ini a bere of ini yu e kon sori taki en na wan du man kama, want dati e psa furu. Omdat solanga yu no, efu yu no sidon a bangi bun, toch? Dan wan pikinman de tapu wan sma, wan famiri sani de. A man dati altijd o kon sori yu wan law sani taki en na sowan sma, èn dan yu o prakseri na wan du man kama de tapu a sma, ma a no wan du man kama, na wan famiri bakru de. Te mi e taki famiri bakru, na bakru san sma go teki fu du sani. Yu sabi toch, te mi e taki famiri bakru, na bakru san sma go teki fu du sani. Yu sabi toch. Èn den man disi lobi prei gi tra sani. Den lobi prei gi ingi, den man e prei gi luwangu, den prei gi ala sortu sani, ala sortu konfo den man disi kan prei. Maar meeste geval den bonuman e si a man disi leki wan du man kama na wan bakru. Ma a du man kama disi, te a man e kon, te a man de fu de, a man disi, yu o sabi taki a man disi a wan heri tra sortu konfo, èn a man disi, a eigenschap fu a man disi de helemaal tranga, èn a man e kon gevaarlijk tranga leki wan profeet yorka, yu sabi toch. Èn a man disi de tranga, èn a man disi, leki fa mi taki, a man disi e waka sama nanga a loko. Mi no si no wan prei fu a man, fu te eerlijk, mi no si prei fu a man disi, mi no si pe a man disi wroko ete, maar a man disi e du bigi wroko, bigi sani a man disi kan du, want a abi someni sabi, èn mi o taigi unu tu taki, efu yu no sabi abra wan konfo, of wan konfo no e bari yu koko, no go dyugudyugu luku fu en. No go dyugudyugu luku fu en, omdat sanede yu no abi noti fu sabi san na a konfo disi. Omdat sanede mi o taigi unu dati. Efu yu abi dri konfo san e bari ede, fo konfo san e bari ede, hori bezig anga den fo disi. No go suku taki yu wani abi disi, yu wani abi dati. Omdat sanede yu e go suku san yu no abi. No go diki sani san yu no abi, no go diki sani suma. No waka go a bonuman taki, pardon, yu wani disi, yu wani dati, of yu wani, you know, sanede disi no e bari ede, sanede disi no e bari ede. Yu mus libi ala sani rustig. Yu no go dyugudyugu, te yu go dyugudyugu sani, yu o go wiki sani zomaar, èn dan son leisi yu kan go a obiaman, wan falsi obiaman, dan a man gi yu wan sani zomaar, omdat yu e dyugudyugu tumsi, omdat yu wani sani tumsi, èn a man wani yu moni tu, èn a man o taigi yu taki, oké, sowan sani o bari yu tapu, sowan sani o bari, sowan ten, sowan ten, te yu go baka na a man, dan a man gi yu wan sani, èn a man poti wan sani gi yu, meki wan pikinman bari ede, dan yu o prakseri, hei, yu de kaba, ma yu no de neks, na zomaar. Yu sabi toch? Na zomaar. Daarom mi e taigi unu taki, tan abi san yu abi. No go suku tra sani. Want efu yu go suku tra sani, na fu problem yu e suku fu yusrefi. Yu no mus go suku san yu granma ben abi, yu granp'pa ben abi, yu omu ben abi, yu p'pa ben abi, yu brada abi. No go suku den sani dati. Dan a no fu yu. Efu san mus waka kon na yu, o waka kon na yu, e waka kon na yu vanaf geboorte. Te yu bigin, yu no abi, yu no abi no wan. Yu abi san na tata seni kon gi, dati wawan yu abi. Yu no mus go denki taki, ei, mi granp'pa ben de disi, of mi omu ben de disi. Den sani, solanga efu den ben abi sweri sani, Dan fosi den man disi dede, den man o abra den sani kon na yu. Ma efu den man dede kaba, yu no abi den sani fu den sani, yu no, yu mus libi den sani rust op, bika dan den sani na a no fu yu. Konfo obia e go pe den wani. Sweri sani e go pe a sma san ben abi a sweri abra en kon. Dan a kaba. Sanede mi e taigi un taki, omdati libisma lobi go luku sani, lobi go suku sani, go suku pe disi de, go suku pe dati sani. Efu a sani no e bari tapu disi, tapu yu anti, tapu klasi, libi a sani, te a sani a yuru doro, te a sani mus bari, o bari kon. Yu sabi toch. Èn leki fa mi taki, na Duma Kama disi toch. A man disi no e bari tapu sma gemakkelijk, a de wan obia. A no ala obia yere. Un mus sabi, bika a Duma Kama, iniwan pranasi, leki fa iniwan pranasi abi wan bakru, wan yorka. Toch? Abi wan Duma Kama. Ini pranasi abi wan. Ma fu go feni pe a man disi e bari tapu wan sma, tapu suma e bari, a moeilijk, want a man disi no e sori ensrefi. Solanga a ten fu a man disi no doro, a man disi no bari tapu no wan sma. Èn a man disi e kisi a sma san a wani bari na en tapu. Yu sabi toch. A man disi a no e kon go na disi, go na dati. No, na te a man, a konfo disi firi, a man disi e go e bari tapu a sma. Èn a man disi kande e bari tapu wan sma, ma a no e kon na doro. A man no e kon na doro. Omdati a sani de so tu taki, mi o taigi un tu yere. A sani de so tu taki, sma, libisma e dyarusu. Libisma e dyarusu, a no trobi na famiri, a no trobi suma nen, libisma e dyarusu, dyarusu, dyarusu. Dyarusu de ini pranasi bigi bigi. Te yu kon tapu obia, konfo. Dyarusu de gevaarlijk. Son leisi den man e feni taki, ya, sanede a konfo e bari tapu a man disi, sanede a obia disi e bari tapu a sma disi. Ei, mi o taigi un taki, a sani na wan law sani fu dyarusu tapu san wan sma abi. Na leki te wan sma abi wan sani, trawan e si, den go dyarusu, of dati den no abi, den go du a sma wan ogri. A sani de ondro konfo ini famiri. A wan dyugudyugu. Yu sabi toch. Daarom yu sabi, wan lo sma e taki, den no lobi, den no wani bemui nanga famiri son leisi, ma sanede den taki dati, na san e psa ini a famiri. Daarom den man e taki den sani dati. Ma famiri na moro bun sani, want famiri na ala sani. Efu yu no abi famiri, dan no de bun nanga yu famiri, dan a no switi, want a sani dati e tyari kunu kon, e kweki kunu. Èn dan te san mus pasa ini a famiri, dan a de gevaarlijk, want bigi bigi tranga sani fu wroko den sani disi. Daarom mi e taki, winsi san e psa, hori yu famiri altijd bun. A no trobi san, you know, ma no de dati yu no e taki nanga yu famiri, of yu no e taki nanga yu mma, yu no e taki nanga yu p'pa, yu no e taki nanga yu brada. Un no mus du a sani dati, a no wan bun sani. Dan leki fa mi taki, a Duma Kama disi na wan konfo taki, wan konfo dati yu no si en gemakkelijk, kande noiti ini libi si en. Èn no go suku fu en, no go aksi fu en, no go sabi pe a de. Èn fu dya weti mi e aksi den sma tu taki, noiti, noiti go suku fu wan sani san no bari kon tapu wan sma ede. Libi en pe a de. Want a no tan sabi sanede a du dati fu meki a konfo disi de pe a de tide. Want problem de, son sma abi wan fasi èn a moeilijk te son sma abi dyarusu ini den. Want dyarusu a no wan bun sani. Sanede yu o dyarusu? Fu san so? You know? Sanede yu o dyarusu tapu wan sma sani san no tan seni kon? You know? A no wan bun sani. Dati na ala sani san mi sabi fu a Dyumakama. Mi no sabi moro fu en. Leki fa mi taki, sma e taki taki a man disi ben wroko balata, a man disi ben wroko ini wei, duru slafu ten, a man disi ben du den bigi wroko ini a slafu, gi den slafu, want a wroko san den slafu disi ben du ben de wan bigi sani. A ben hebi, den man e wroko fanafu mamanten te neti ini a wei, ini a katun wei, katun plantage, sukru plantage, fan mamanten te neti, i sabi toch. En wan libisma no man du a sani dati tapu ensrefi, yu o storten uit. Ma den un Afrika ben du a wroko disi. Ma den man taki na den sani disi ben yepi den sma. Sma taki, mi no sabi efu a de so, èn mi no taki efu a de so. Mi sabi san mi taki tide, na san mi kisi a mi koko, dati mi taigi un tide. Èn san Nana Tata tyari kon gi mi fu a dati mi taigi un tide. Leki fa mi taigi un, dati na a tori san mi sabi fu a Dyumakama. Mi hopu a tyari wan lekti kon gi unu. Efu wan aksi fu aksi, un kan aksi mi tu, èn un kan bel mi tapu sms, mi kan bo antwoord vraag, un kan bel mi nownow de, un kan taki nownow de tu. Wan tra sani san mi ben taigi un taki mi kon feni wan sani èn mi wani kon taki abra sani disi. San mi wani taki na abra san e psa ini a konfo libi. San e psa, èn san mi kon denki, èn san mi kon si san na wan bigi problem mindri wi, mindri mi buba Afrika, tapu a heri grontapu, a no wan na Sranan, tapu a heri grontapu pe den de. Wan sani san de nanga wi alamala, èn na a eenheid san wi no abi, èn a no zomaar a sani dati de, omdati mi go luku ini en a wiki disi, èn dan mi kon feni uit san na a problem. Kande mi no abi, mi no kisi en bun, ma mi no denki mi, den bigisma fu mi e sori mi lei. San mi kon feni uit, sanede a eenheid no de. Èn sanede ala sortu feti e psa mindri unu. Èn a no now den sani disi e psa. Mi go luku ini en tu, san mi kon si taki a sabi fu a konfo. Sanede wi abi den, san un mus du nanga den. A sani de so taki un no e du bun nanga den. Yu sabi toch? Un no e du bun san un mus du nanga den. Èn dati na wan bigi problem. Mi o go nanga den sma na Sranan, den bigisma fu unu san mus go na fesi, den wan san bai pranasi. Un mus ati bun, den wan san bai a pranasi, bai pranasi. Wan lo pranasi bai. Yu sabi toch, na ini Sranan. Èn efu un sabi a tori dati, un kan go tapu YouTube èn wan fiyan skrifi wan buku fa a tori dati sa. Mi sabi fa a tori dati sa tu, ma mi no go en tapu a sani. Den man san bai a pranasi, èn sanede den man bai a pranasi. Mi no sabi efu a man gi ini a buku sanede den man bai a pranasi. Èn sanede, san ben de den man ede, sanede den man du dati. Èn a sani san den man du dati, den man dati san du den sani disi, den man gebruik den obia, gebruik den konfo fu du bun. Èn dati na san wi mus du. Toch, un mus du bun nanga den konfo, ma san e psa tide? Kon mi go baka even. Sanede den man bai pranasi gi wi? Sanede den man bai a pranasi? Den man bai a pranasi omdat sanede den man denki go na fesi. Den man denki taki luku, te den pikin fu mi e kon, den pikin fu mi mus abi sani. Den mus abi presi pe den kan tan. Efu yu no abi presi pe yu kan tan, dan yu o waka bruya. Ma den man du a dati, den man du a dati, omdat den man denki, dan den man gebruik den konfo fu yepi den fu du a tori dati. Èn a denki san den man de ben abi na a denki dati wi musu tyari go èn du. Ma un no e du dati. Un no e, te mi e taki, mi no e taki abra Sranan wawan, mi e taki a heri a heri Afrika, un alamala, un blaka buba. Mi e taki. San un e du? Un no e denki taki mi pikin pikin san e kon mus abi sani te mi no de moro. Un mus libi wan sani gi wan pikin fu gi un pikin. Èn dati na a sani san den man wani meki un sabi san un mus du. Ma un no e du en. In plaats un e du en, un e feti nanga unsrefi. Pranasi bai, pranasi bai, ya, den man disi bai den pranasi. Ma tide van de dag, un e feti fu pisi gron. Un no wani gi, un e abi ala sortu sani fu taki. Ma efu un denki tyunso san wi afu du, toch, un musu libi gi un pikin pikin san e kon. Èn a konfo sani, un no mus gebruik en fu du ogri. Un mus gebruik en fu meki den yepi unu fu kon na fesi, fu meki den pikin fu leri, èn fu du san un mus libi baka gi un pikin. Ma dati un e si no e pasa. 1% nomo sma e denki so fu wi blaka nenge. Un mus sabi, mi o taigi un tra, un mus sabi, un altijd mus libi fu libi sani gi un pikin. Altijd un mus sabi a sani dati. Un mus abi ini un ede, libi wan sani gi yu pikin na baka. Èn altijd aksi den konfo meki den yepi yu fu doro san yu wani du. Efu yu wani tron wan datra, efu yu wani tron wan yufrow, begi den meki den snapu nanga yu fu tron wan datra, fu tron wan yufrow. Meki den gi krakti, a koni, a sabi fu tron wan datra. Dan mi o gi wan bigi sani san e pasa, san tapu a heri grontapu sensi den sma disi. Den Haitianen. Luku den Haitianen. Sanede a kondre disi de so? Te den yere den man e taki omdat obia tan a kondre disi. Ma a dati tru. Di den man feti Napoleon, den Europeanen, toch? Den man gebruik obia, konfo, fu feti Napoleon. Ma dan yu sabi san den man du baka dati anga den konfo? Den man e teki den sani e feti anga densrefi. Èn dati na wan bigi fowtu den man meki. Den man kon sabi fa den man kan feti Napoleon anga konfo. Dan di den man fon den Napoleon, dan den man e teki den sani now feti anga densrefi. Èn daarom tide Haiti de so tide. In plaats den man disi teki den konfo fu du bun anga densrefi, fu yepi den tra kondre kon poti fa den wani, fu meki den pikin fu den leri, fu meki den abi gron fu prani fu kon abi den nyanyan, den man e teki den fu du densrefi ogri. Daarom Haiti de tide van de dag so. A no taki na den konfo na ogri. Na den sama na den ogriwan. Want efu den man no ben du dati, e du san den du tide, dan Haiti ben de wan bigi kondre. Dan wi Afrika na heri grontapu ben bigi. Omdat sanede, un no e teki den konfo fu du bun. Un e teki den konfo fu du ogri. Un e teki den fu du ogri èn san o psa, na dati den man o du. Na dati den man e leri. Un mus leri den taki meki den snapu na unu fu yepi unu kon na fesi. Fu meki den pikin fu leri. Efu un no du dati, un altijd o de so. Mi o gi wan tra voorbeeld baka. Mi o go na den Hindustani, son man taki, yu e taki abra den Hindustani. Ya, mi o taki abra den Hindustani. A no den Hindustani wan Sranan. Ma iniwan Sranan tapu a grontapu. A laste moni san, a moni san den man e wroko, a den wan sma no man e wroko ini a famiri. A man e wroko ini a, a man e wroko te a man wroko a moni, a moni dati na meki den pikin go na skoro go teki leri. Go teki leri, winsi a man e wroko omeni yuru te, a man e wroko fu soso meki a pikin fu en of dri pikin of suma abi fu leri, fu kon a moro koniboy ini a oso, of kon umasma, of omeni ala sma fu den mus leri. Èn altijd den man dati e libi sani gi den pikin na baka. Altijd. Tak' mi pikin san e kon no mus pina. No mus abi noti. Altijd. We taki Hindustan no mus kosi den. Den man disi e wroko tranga. Den man di, san den man abi a eenheid den man disi abi. Winsi san den man e du. Mi no trobi san den man e du, fa den man e kon nanga den moni of so san. Maar den man disi sabi, ik moet wat, mi mus libi wan sani gi den pikin fu mi san e kon. Efu wi kan abi dati, èn du dati anga den konfo san wi abi, èn a ben denki taki, ei, mi e go a wroko, mi e wroko, mi mus libi wan sani gi den pikin fu mi na baka. Efu u denki nomo san wi afo du na ini Sranan, den wan san bai pranasi, mi no sabi efu un sabi sanede den man bai pranasi. Ma mi o taigi un sanede den man bai pranasi. Den man bai pranasi dati den piki wi san de now èn wi san, den wan san mus kon baka, abi wan presi fu de, wan tanpe. Daarom na den man du dati. Èn na denki dati un mus abi ini un ede. Un mus abi a denki dati èn un mus taigi den pikin fu unu sanede den man bai pranasi èn san den man du. Den man teki konfo fu bai pranasi anga sabi. Anga sabi den man du en, dan den man bai pranasi. Sma e taki en tra fasi, tra sma e taki den man ben abi so, ma den man bai en nanga sabi. Anga sabi den man bai pranasi. Yu sabi toch? Den man gebruik den konfo fu du bun. Èn un mus leri un pikin vanaf den geboorte, un mus leri den pikin taki yu afo mopo na Afrika. Èn dati na a probleem fu unu toch. Dati na a probleem fu unu. Un no e leri un pikin taki ei, yu mopo, yu afo mopo na Afrika, ma yu gebore dyaso, ma yu mus sabi taki yu afo mopo na Afrika, den ben de slaaf. Den pikin disi fu a grontapu disi no sabi a sani dati. Wi Srananman. Un no sabi taki den, yu no aksi den pikin pe den afo meki. Den no mopo, den no sabi. Un mus leri un pikin a sani disi, meki den sabi pe den mopo, pe den afo fu den mopo. Èn a bewustmaking, a sabi fu densrefi o poti den taki suma na den, èn a bribi, èn a vertrouwen, èn a lobi fu densrefi o de ini den, want den sabi, ei, mi afo mopo so, èn luku fa den de, den wiri de so. Yu sabi toch, want tide van de dag yu e si, mi no taki san, mi o taki a sani disi, bika mi abi fu taki a sani disi. Omdat sanede na wan katibo sani, san de te now ete anga wi libisma. Wi blaka buba, na wan probleem, omdat sanede un no lobi unsrefi. Kon poti en so. Un no lobi unsrefi. Want efu un ben lobi unsrefi, noiti un bo go suku bleach un skin, noiti un suku bo abi poti wan lawlaw sani tapu un ede. Luku wiri, wan moi Afrikan wiri. Huh? Moi, esde verleden a meisje fu mi. A e taigi mi taki a napi, mi taki i no mus kari wiri napi. Mi taigi en taki no, mi taigi yu abi yu wiri, a no napi, mi taigi na sma gi a nen napi wiri. Kari en napi wiri, ma a no napi wiri, na yu echte haar. I sabi toch, na yu echte haar, mi taki i mus lobi wiri. A taigi mi taki ya, a lobi en wiri. Mi taigi en i no mus kari en napi wiri. Mi taigi en taki gewoon yu wiri. I sabi toch? Omdat sanede den man e taki en napi, omdat den wani verneder yu. Den man wani verneder yu fu meki yu sabi taki a wiri fu yu no moi. Ma yu abi, wi Afrika abi de meeste moro moi wiri. I sabi toch? Un wiri yu no man feni na no wan sani. I sabi toch? En daarom a sani disi na vanaf pikin yu e si mama e leri den pikin taki, ei, yu wiri no moi, yu wiri disi, yu wiri dati, dan den go poti sani tapu den pikin wiri. Èn dape yu e si, den no sabi taki san yu e du dape, yu e meki a pikin abi wan verminderwaardecomplex ini ensrefi. A pikin dati abi wan sortu fasi taki, ei, mi wiwiri no moi, mi kleur no moi. San wi e du nanga den sma disi, den pikin disi? San wi e du nanga den? Wi e mesti den ede op. Yu mus leri pikin, yu a Afrika, yu a Afrikano, yu komopo na Afrika, den afu afu Afrika. Èn na so den wiwiri de. Sowan fu unu abi langa wiwiri, sowan fu unu no abi langa wiwiri, sowan fu unu abi langa no wiwiri tapu ede. Ma yu mus leri pikin na yu sani, no go poti tra sani tapu yu ede. Mi no trobi taki sma o taki ya na wi moni. Mi no neks te maka na yu moni. Ma san mi o taigi yu taki yu ede katibo, yu no lobi yusrefi. Yu no lobi yusrefi, yu no lobi suma na yu. Yu no lobi san yu abi. Èn te yu no sabi suma na yu, èn te yu no lobi yusrefi, dan yu abi wan bigi problem. Èn daarom tide wi Afro, wi e bruya, ala sortu sani e psa nanga unu. Dan wi e aksi taki, fa disi e psa nanga mi, fa mi na disi, fa mi na koloku, fa na den sani san wi e du, na moro pikin sani san wi e du, e meki yu kon mess up. Yu no denki taki den sma san dede, den slafu tan dede, bika na san sma du nanga den? Dan tide yu wani kon luku leki den? Hm? Yu denki taki a wan gemakkelijk sani? Yu poti yusrefi ini den sma di den kisi fonfon, den koti den anu, koti den bobi, anga den, fon den. Dan tide yu e kon taki yu wani luku leki den, yu wani abi san den abi. Luku, mi o taigi yu wan sani. Yu mus bigin na yusrefi. Un mus kenki suma na yu. Dati yu na Afrika, Afrikan pikin, pikin te nanga dede. Èn yu mus leri pikin tu, yu pikin na wan Afrikan pikin. Te yu no du dati, na leki fa Abraham taki. Yu mus kon sabi suma na yu. Un mus kon sabi suma na unu. Solanga unu no sabi suma na unu, un abi problem. Tide van de dag kisi ala pikin e du wan lawlaw sani. Den furu, den lawlaw moni den go furu, den go na strafu, trawan e kiri, ala sortu sani. Hm? Omdati den pikin disi no sabi suma na den, èn bruya e kon ini den. Te yu sabi suma na yu, dan yu sabi. Èn efu yu leri den pikin fu yu suma na yu, dan yu sabi, dan yu sabi san e psa. Yu sabi toch? Even, hè? Ye, dan yu sabi san e psa, ma te mi e taki sani disi, wi e fende taki mi e taki sani tumsi èn mi e taki sani, ma na a tru san e psa, na a waarheid, yu sabi toch, na a waarheid. Na a waarheid san e psa, omdat sma e frede taki den sani disi. Yu sabi toch, sma e syen taki den sani disi, ma den sani disi mus taki omdat na dati e psa. Yu sabi toch, èn a sani disi na nengre kondre sani, na konfo sani. Yu denki den konfo no e mandi, san e psa? Efu yu yere den e tapu, yu yere ala sma abi yeye, ala sma konfo. Toch? Na Afrika konfo. Èn wi Afrikan, wi abi a wiri. Te yu wani sabi wan Afrikan, a gewoon yu e luku en wiri. Dan yu e taki, ei, a man disi na wan Afrikan, yu sabi precies. Winsi fa a wiri dogla, yu o sabi taki, ei, disi moksi nanga wan Afrikan. Yu sabi toch? Want a Afrika wiri na wan special, special fasi a de. Yu sabi toch? Mi e go baka, yu sabi toch? Ma san mi e taigi unu taki, un mus sabi, solanga yu no sabi suma na yu, solanga wi alamala no sabi suma na wi, èn un kon, un mus leri un pikin, un mus leri un pikin taki wi, un afo afo, disi pasa nanga den, dati pasa nanga den. Un mus taigi un pikin fanafu wan tra ras e taigi den pikin precies san e pasa. Luku den man fu Japan. Den man e taigi den pikin taki alamala taki luku sowan sani, sowan sani san den Amerika tron wan bom tapu unu. Den Joden. Vanaf den pikin gebore taigi den pikin den German du disi nanga un afo afo. Toch? Sanede wi e frede fu leri un pikin den sani disi? Sanede wi e syen fu taigi den pikin fu unu den sani disi? Daarom a sani disi, a bewustwording, kon sabi suma na yu, unu. No wan sma na grontapu o leri un a sani dati. No wan sma na grontapu o kon taigi yu pikin. Yu leki mma, leki ppa, mus leri yu pikin den sani disi. Yu mus leri den pikin fu yu den sani disi, un no mus hori en gi den na baka. Want later den o abi probleem. Want later den o prakseri, den o kon abi wan so sani ini den, dan den no sabi suma na den. Èn solanga, èn te den kon, mi o taigi wan sani, te den pikin kon sabi suma na den. Luku ala sortu sani de now leti dati yu kan go meki onderzoek. Den pikin kon go onderzoek. Èn dan kon sabi suma na den, leki te yu abi pikin san no sabi suma na den p'pa. Den no sabi suma na den m'ma. Yu no sabi wan dei taki den pikin o opo go luku suma na den p'pa. Den wani kon sabi. Want efu den yere dati, ei, a sma dati abi, mi vrienden abi p'pa. Mi, disi abi p'pa, ma mi no abi pe mi p'pa de. Na neks o de taki, ei, a Sneisi dape abi disi, a Hindustani abi disi, a Yapanesi abi disi, a Dyu abi disi. Pe du fu mi de? Sanede mi m'ma, mi p'pa noiti leri mi den sani disi? Yu sabi toch? Dan wi mus dwing, un mus dwing. Efu un no du den sani disi, dan a bruya o de altijd ini wi. Altijd o de ini wi pikin san e kon, un pikin altijd o bruya. Daarom mi e taigi unu taki a konfo sani, un mus leri un pikin a konfo sani. Un mus leri un pikin a konfo sani. Un mus taigi den taki pe den mu opo, èn fa a bigi ben de, dan den pikin fu unu o tnapu tranga tapu den futu, èn den o man taki tranga. Want un mus luku son leisi te den pikin e taki dan sma e taki nanga den, dan plotseling den baw, den no man taki moro. Omdat sanede den no man taki moro, omdat den no sabi. Ma te den kon sabi taki den kan taki plein, ei, mi afo afo mi opo na Afrika. Mi afo afo e bribi ini konfo. Bijbel no ben de. Na di un Europeanen kon mindri unu, un tyari a Bijbel. Un abi un eigi bribi, un no wani yu bribi. Dan yu o si o tranga wi o snapu. Dan wi o si. Un no sabi suma na unu. Efu un sabi taki Afrika bigi. Mi no sabi Afrika bigi moro Europa, mi denki Afrika bigi moro Europa. Toch? Dan mi o taigi un taki un o de wan tranga folku. Mi no e suku taki un mus kon makti abra trawan. Maar un mus tyari un kennis uit èn meki un pikin san e kon sabi suma na den. Un no poti denki, don denki ini den pikin fu un ede. Un no du en noiti. Want te un du dati, dan wi e bruya den pikin fu unu èn na lo probleem. Daarom mi taigi un taki konfo de fu du bun anga du ogri. Maar meeste geval san den man e du anga konfo tide na du ogri anga densrefi. Luku na Afrika, den man abi ala sortu koni. Ma yu e luku den tide taki den man e pina tan anga den tide. Mi no taki den man kon gudu, ma den man no abi disi, den man no dati, dati no e pasa. Sanede? Den man e gebruik den konfo fu du ogri anga densrefi. Èn a sem sani dati e psa na Sranan. Wi e teki konfo, pardon, fu du ogri. In plaats un teki den fu du bun, wi e teki den fu du ogri. Fa wan kon na fesi. Fa un wani dati den pikin fu unu e leri na fa. Fa, un taigi mi. Un no mus teki den sani disi fu du ogri. Un mus teki den fu meki den du bun sani. Daarom mi e taigi taki, mi e taigi unu na fesi taki, tapu den tra, den fosi program taki, sma san e go teki bakru nanga yorka fu du bun sani, fu yepi den kon na fesi. Mi no e kosi unu, mi no e taki noti abra unu, ma mi e taigi unu power. Want fu san, fu den sani dati un mus teki den fu du. I sabi toch, fu du bun, fu meki dati un libi baka sani gi un pikin. I sabi toch, un mus libi den, un mus teki den sani disi fu meki un pikin abi sani èn dati den no e pina. Dati katibo no e miti den moro. Want daarom den sma fu fesi, fosi unu, den wan san bai pranasi, du dati, dati unu no e go baka ini katibo. Dati unu no e go baka ini katibo, dati un abi un eigi presi. A daarom den bai pranasi gi unu. Daarom den bai presi. Ma toch yu e si wi pranasiman, san abi, dan un abi fu bai pranasi, wi e go bai presi, wi e go bai liba. Presi san e sungu. Hm? In plaats un teki san den abi fu unu liba baka, fu du san un mus du, fu tyari unsrefi na fesi, wi e go bai presi. In plaats un teki a moni fu kon tyari kon ini a pranasi fu meki a pranasi kon bigi, wi e go bai presi. Wi abi, ma wi e go bai saide. Ma sma e taigi mi taki, saide den e du dati, omdati den sma san e go om anga den presi, den abi bigi ai, den no wani yepi sma, den no wani gi den presi. In plaats un yepi unsrefi, wi e feti nanga unsrefi. Mi e taki den sani plen, mi no trobi, mi e taki fa den sani de. Na san san e pasa te nanga dei fu tide. I sabi toch, san e pasa, i sabi precies, wan man e go aksi wan presi. Ma ala sortu opschuif, opschuif. Di den abi fu go bai presi, sortu opschuif den ben abi. Di den poti sani tapu papira taki i no kan abi, i no kan gi a man, i no kan gi a famiri, i no kan. No, den no taki neks. Den taki wi e bai pranasi dati wi pikin pikin san e kon no abi, no go baka ini katibo. A daarom den man e bai, daarom den man e bai pranasi. San mi e taki dya na san e kon na mi ede mi e taki. Mi no e taki san sma taigi mi. Na san e kon na mi koko nownow mi e taki. Na san den bigi wan e tyari kon dya, san Nana taki dya, maki dya bo e tyari kon ini mi ede kon taki. A dati mi e taki tide. Pranasi sma, den wan unu san bai, un afo afo san bai pranasi. Den man bai pranasi dati wi pikin san e kon na baka no abi fu go ini katibo moro. Ma den sma san e kontrole den sani disi, den man abi bigi ai, den man no wani gi sma presi. Den man e kon nanga wan lo rommel. Èn un mus tapu den sani dati. A no fu unu. Na fu a famiri, un mus gi den. I sabi toch, un mus gi den weg. Den kon fu meki wi go bai. Den kon fu gi unu a koni, fu dati un kan bai en. Dati tide wi san e kon na fu den katibo. Èn dati na wan problem fu unu. A wan kon na wan, un no sabi en. A kon na wan, un no sabi en. Wi e feti nanga unsrefi. Dan wi e bari tide, dati de abi dati, dati abi dati. Ma pe a fowtu de? Dan unu, wi e teki konfo e kiri unsrefi. Wi e teki konfo e meki sani nanga unsrefi. In plaats un gebruik konfo fu du bun. Ma wi e teki en fu kiri unsrefi. Fa? Sanede wi e du dati? Omdati te un no sabi san wi afo afo du, Te un no sabi san un afo afo de du, dan wan probleem. Èn te un e fergiti pe wi mopo, èn te un e fergiti san wi afo afo, san pasa nanga wi afo afo ini a katibo, èn dati e pasa nanga unu. Un mus altijd un mus de, un mus abi a denki altijd unu ede, taki mi afo afo dati pasa nanga den. Sanede tide wi de dya? Sanede tide wi abi disi? Te wi e denki so, èn te wi e leri un pikin dei nanga neti taki suma na yu. Aksi den altijd suma na yu. Suma ben de den afo afo fu yu. A sani dati mus de wan singi. Dan wi o sabi, dan wi o si taki wi o tranga. Ma efu un no e du dati, efu wi e feti nanga unsrefi, teki konfo e feti nanga unsrefi, dan dati o psa nanga unu. Dati o psa nanga unu. Un mu sabi taki noti no e pasa zomaar. Ala sani abi en fasi. Ala sani abi en oorzaak. En daarom mi e taigi unu vandaag tide. Un kon sabi suma na unu. Kon sabi suma na yu. Denki den afo fu yu. Memre den. Te yu memre den, dan yu sabi. Ma un no e teri den, un mus teri den na fa un teri den dedewan. Den man taki dede tan dede. Ya, te yu dede, yu tan dede. A yorka fu yu na krakti, ma a no ala. Bika den kabra, den profe, abi krakti. Yu mus respeki den èn memre den. Memre den wortu, memre den bigi sani san den du. Èn un gi a tori go. Ma un no kon taki sani, taki abra konfo, konfo disi, konfo dati. Ma un no e taki abra san pasa èn fa a pasa. Na bigin. Un no kon taki taki omeni Kromanti de, omeni Ingi de, omeni Aisa de, omeni disi dati de. A no wari de solanga yu no leri yu sma abra den wan san go na fesi. Sanede disi pasa? Sanede disi e kon? Sanede a katibo ben de? Te mi aksi wan sani, mi no kisi piki yu en. Ma te mi piki fu en, dan mi o kon nanga dati kon na doro tu gi unu. Na a sem sani abra katibo, anga a sem sani abra konfo. Omdati a bewustwording anga sabi suma na yu. Suma ben de den sma na fu yu na fesi. San ala san pasa nanga den. Fa a konfo de. Want sma e bari abra geloof, geloof disi, geloof dati, geloof dati. Sma e bari abra omeni sani. Ma aksi den efu den sabi a werkelijkheid, a bigin. Aksi den efu den sabi a bigin. Aksi den meki den kon taigi yu a bigin fu sowan sani, sowan geloof. Den no man taigi yu. Un mus sabi taki wi konfo sma, Afrikan, mi no e kari a sani geloof. Mi e kari en un sani. Na wi sani, a no wan geloof, na wi sani. Sma meki en kari en, meki wan wortu fu en geloof, a no geloof. Na mi sani. Na san san de ini mi. Na san san de ini mi koko. Na san na naki di a man kari apu poti gi mi, mi tyari kon gi mi di mi kon a grontapu. A no wan sani san wan sma langa kon gi mi. No. Na san san de tapu a grontapu. San san mi kan si, san mi kan firi. San san mi kan taki nanga en. Yu sabi toch? Dan mi bribi de ini a sani. Mensen, mi e bari un alamala tide wan bigi odi. A yuru doro, mi e taki wan yuru sonde na a program Akomfo na wi sani. Mi wani taigi un grantangi di un kon arki, kon si. Mi ben taki tide abra a Dyumakama, èn dan mi ben taki abra a bewustwording, dati na a sabi suma na yu, a sabi abra yusrefi, den sma fu yu fu bifo bifo, èn a belangrijkste fu a konfo sani, sanede a konfo de, fa yu mus gebruik a konfo fu san. A no fu ogri, na fu bun. Èn leri yu pikin suma na den, pe den afo afo den mopo, èn san pasa ini na katibo. Want dati un mus leri un pikin. Èn meki den pikin lobi san den abi, san den tyari. San de na den skin, fa den skin e luku, fa den wiri de. Èn efu dati un kan leri un pikin, èn leri den pikin dati a bribi san wi e bribi ini, dan tide van de dag den boi anga den umasma no e lon wild, no e go furu broko ini sma oso, no e go teki sani fu yepi den furu, ma go teki sani fu meki den kon na fesi, fu go leri a skoro. Den sani dati un mus leri un pikin. Èn te un leri un pikin den sani disi, dan wi o si taki na blaka buba disi o snapu sei anga sei anga ala folku. A no de taki te den man si wan blaka buba of wan bruin buba fa den kari unu, den o luku unu leki wan furuman, wan disi dati. Ma te den luku unu, den o taki, ei, a man disi na wan disi, a man disi na wan disi dati. A uman na so, so, so. Want na dati na a fesi san wi e tyari tide. Omdat sanede, un no sabi unsrefi. Èn dati na un probleem. Dati na a bigi probleem. Un no sabi fa un mu tyari un wroko anga den konfo. Èn dati mi wani gi un tide kon na fesi. Efu un abi wan sani fu aksi mi, un kan bel mi, un kan seni text message, un kan du, un kan email mi, un kan go tapu Facebook, un kan suku wan fasi go in contact nanga mi fu taki private abra konfo, fa yu kan wroko nanga konfo. No meki no wan sma skreki unu abra konfo, yorka, bakru, disi anga dati. No meki sma taigi un law. Den sani na wi sani èn den sani disi de tapu a grontapu èn daarom wi e gebruik den. Un gebruik den fu du bun. Ma un no mu gebruik den fu du ogri. Un gebruik den fu du bun. Oké? Mensen, a ben de wan bigi genoegen fu kon sidon tide baka, Mike tide baka unu. Èn bigi Bigi, bigi, bigi tangi mi e taki gi a nana tata. Keyama, keyabo, èn mi e taki grani gi den bigiwan san e meki mi taigi taki den wortu disi. Èn mi e bari odi gi den ini a nen fu a tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kaba fu kaba, pofe fu pofe. Mi e taki un alamala grantangi di un e gi mi a krakti fu taki tide. Èn tyari na wortu fu a konfo kon na fesi. Èn fu dya uit mi wani bari ala sma wan bigi odi, den sma na Para, Koroni, Nickerie, Saramacca, Domburg, Sipaliwini, ala den kondre, ala den pranasi pe un de, mi wani bari un alamala wan bigi odi, anga den sma san Para pasi ya fa weg, mi e bari un alamala wan bigi odi, anga den pranasi na Para. Guyaba, mi e bari un alamala wan bigi odi. Mi nen na Gino Vient èn efu un like a program, un poti like èn un subscribe tapu a program fu mi tapu YouTube. Èn a program disi de live èn un kan arki a program disi baka uitzending also tu. Èn tra wiki mi no abi wan topic fu taki, ma efu un abi wan sani fu san un wani mi taki, un seni a boskopu kon fosi sonde, dan mi kan go luku ini en èn aksi about san un e aksi mi, èn dan sonde mi kan taki abra tori, of efu un abi wan sani privé fu taki nanga mi, un kan bel mi, a no trobi, efu mi no piki unu, un seni baka wan sani kon gi mi baka, maar mi o piki unu tapu san un e aksi mi. Èn san kon na mi ede, a dati mi o taigi unu, san no kon na mi ede, mi no man taigi unu. Èn dati un mus hori rekening nanga dati. So, mi e bari un alamala wan bigi, bigi odi, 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 un alamala pe un de, mi e bari un odi èn mi e taigi unu abi wan blessed sonde bakana disi of wan neti. Èn mi lobi un alamala èn mi e bari un odi.